Hello, tuni lha aphat hin, Vahsi Thingcham channel a, True Story, nupa kingailu tah ani thusim le China missionary Hudson Taylor thusim hi ana ngaikhom u hitin, ana seikhom u hite. Nupa khat hi kum tampi ahung kicheng lhon tan, hinlah agenthei lheh jeng lhon in ahi. Ateh anung lhon hin avesui lhon ding jong aumpon, hinlah amani hi akingailu to lheh lhon e. Ajinu hi asam asao a asao ahin, hijeh chun ajipa koma, "Nangpa, kasam hi asao lheh in, hijeh chun apona ding samthi neichoh peh thei ding ham?" atin ahile, ajipa chun, "Kate paisa ima kaneilou jeh in kapungkhao asin, hiche jong kakisem jou poi," atin ahi. Ajingin ajipa hi akigel gel in ahile, dih akisa pon, ajinu alungset behseh jeh chun apung chu lhomchan ajoh doh in, samthi ahin chon, in a ahung kile tan ahi. In alhun chun ajinu chubang samsao chu asam chomcha ana hitan, aman jong, "Nasam pona ding samthi hin kichoh a, ipi tia nasam chomcha ana hi ahitam?" tin adongin ahi. Ajinun akhut a pungthah khat ahin ladoh in, ajipa chu abupeh in, "Pungphah naneilou kahen, tunin kasam saotah chu kagajoh in, pungthah khat kahin chohpeh nahi e," atin. Ahile akikoito lhon in, amoh lhiso jeng lhon e akiti. Chunga thusim hin nupa hi kingailut to angaidan eihil un ahi. Ajeh chu ingailut jeh a kikhohsahna le kigelkhohna um ahi. Bible in hijeh a chu pasal in anu le apa alhakang a, aji akolchah joh a, chule amani phikhat poukhat hilhon ahi ati. Chule pasal ho Christian houbung angailutna adinga amatah akipehdoh jeng bangin najiteu ngailu uvin atin ahi. Pathen thupeh chu iji aphat le ngailutna akhoh le muda ding atipon, aphat jongle akhoh jongle ngailut din eihil un ahi. Langkhatna pasal in bou aji angailutna, ajinu adeidei a um din aseipon, numei ho ajiteu thua nung ding le jabol diuvin ahilin ahi. Numei ho Pakai thua nung bangin napasalteu thun nungun. Chule verse 3:3 a, ahinlah nangho amichang cheh a ding jong ahin, hijeh chun mi ama akingailut bangin ajinu ngailu cheh hen, chule numei in jong ajipa jabol cheh hen tin eihil un ahi. Pasal in aji angailut ding, chule anumei in ajipa ajabol a, asei ngai ding ti hi nupa kitoh theina thugu ahi. Phikhat poukhat ahi lhon tah jeh a, aphe koiman amuda lou ding dan ahi. Angailut ajin, ama jong angailut kiti kal a vangpha mi umlou ahi. Nupa kitoh itiu hi angailut in angailut teni kiseina ahi. Ajeh chu ngailutnan kankhom lhon a kitoh tah a ahin khomsah lhon ahi. Hiche ngailutna chu Pathen a kon ahi. Pathen ngailutna nei mi chun aji jong angailut ahi.